Nasz Bór, witam Was z łowiska. Zaraz sobie okulary zmienię, ale słuchajcie, piękne słońce. W końcu taki mega wiosenny dzień. Prawie majowy, ale jeszcze mamy kwiecień. Super jest, jak przyjeżdżacie do łowiska, siadacie na ambonie, na zwyżce, czy zaczynacie podchód i zaraz po zajęciu z jakby miejsca, na którym chcecie polować, wita Was zwierzyna. Była chmara Danieli, obok leżała sarna, jest kogut. Powiem Wam, że mega, to jest to, co ja najbardziej lubię. No, dzisiaj trochę wieje, pewnie będziecie słyszeć to w materiale znów, chociaż mimo, że mam mikrofon założony, dodatkowy na kamerze, no to czasem się tak dzieje. No wieje, po prostu wieje, ale ten wiatr jest ciepły, ja dzisiaj jestem leciutko ubrany. O, już, ja do Was mówię, już zwierzyna wychodzi, no po prostu to jest niesamowite. Już Wam pokazuję, bo tak lubię, jak się tak odcinki zaczynają. Także widzicie, to jest naprawdę, uwielbiam to polowanie, kiedy przyjeżdżasz i już ta zwierzyna Cię wita. Jest biały dzień, jest godzina, słuchajcie, już Wam powiem, 19. Już się dzieje coś. To jest właśnie ten urok wiosny. Oczywiście latem też to się zdarza, natomiast latem jak już ta roślinność i zboża na polach wybujają, będą duże, no to już jest to trudniej zauważyć, że tak powiem. A teraz te pola, my siedzimy, jak widzieliście przed chwilką na zasiewach, czekamy na dziki, ale powiem Wam, że to jest to, co w łowiectwie kocham najbardziej. Dzisiejsze polowanie jest nas dwóch, ja i Mariusz. Mariusz jest na ambonie tam dalej, jakby na tym samym polu, na tym samym rewirze, tylko tam z drugiej strony. Zrobili nowy asfalt i teraz są miejscowe kaskadery, że tak powiem. Poczekajcie, bo bardzo wieje. Lokalne kaskadery, słuchajcie, chcą teraz wszystkie te dwukołowe pojazdy na tym asfalcie testują po całej długości. I Mariusz jest tam, no, jakieś 700-800 metrów dalej. No i sobie zasiedliśmy na dziki. Później na tym samym rewirze zajrzymy na pole grochu. No i przetestujemy nowy sprzęt, który wszedł dopiero na rynek. Nie będę Wam mówił co, musicie zostać do końca. Już mam przystrzelany, ustawiony, byłem na strzelnicy, więc będziemy go testować. Postaram się Wam nagrać nim sporo materiału, więc dzisiejszy odcinek może być trochę długi, ale jeszcze na początku chciałem Was do czegoś bardzo zachęcić i poruszyć temat, żeby to dotarło do jak największej liczby osób. Słuchajcie, co mam na myśli? Na myśli mam jakby dwa tematy. Pierwszy temat to jest strategia PZŁ. Odsyłam Was na stronę PZŁ, żebyście sobie weszli na tą stronę, zobaczyli, co tam na tej stronie jest, ponieważ jest tam cały projekt strategii na kilkanaście lat do przodu, czyli to, do czego namawiał profesor Norbert Szczygieł u Tatka na kanale, apelował o to. No i myślę, że nasze władze poszły w końcu w dobrym kierunku. Właśnie wsiedli na te tory, do tego pociągu, który jedzie po właściwych torach. Jest taka strategia przygotowana na kilkanaście lat do przodu. Przeczytałem ten dokument, to opracowanie, polecam Wam każdemu, żebyście przeczytali. Jest to bardzo, ale to bardzo trafnie, że tak powiem, spięte i mam nadzieję taką głęboką, że będzie to wdrażane. I tutaj prośba do Was.
niech każdy z Was, tak naprawdę każdy, przeczyta to opracowanie i pomyśli sam, co mógłby od siebie dodać. Bo to jest bardzo, bardzo ważne. Wiadomo, że nikt z nas, nikt po prostu nie może działać na każdej płaszczyźnie, ale każdy coś może dodać, tą małą cegiełkę dostawić, żeby to działało, żeby to pracowało, żeby to było ta strategia, żeby ją w jakikolwiek sposób oddolnie wspomóc. Więc bardzo serdecznie Was zachęcam do tego. Uważam, że jest to właściwy kierunek i sam, tak jak będę mógł, jak będę umiał, to też będę chciał pomóc, ponieważ dla mnie jest to bardzo, ale to bardzo ważne, ponieważ do tej pory nie było czegoś takiego. Natomiast tutaj dzięki Łowczemu Krajowemu, dzięki Marcinowi Możdżonkowi coś takiego powstało i widać, że osoby, które zajmują te stanowiska jakby na samej górze, chcą coś zrobić. I teraz nie piszcie mi w komentarzach, że ja tam kogoś popieram, kogoś nie popieram. Po prostu widzę aktywne, prawidłowe działanie. Oczywiście zaraz się znajdą malkontenci, którym to nie będzie pasować. Im w ogóle nigdy nic nie pasuje. Ale to tacy też są. No ale to świata nie naprawimy i świat tak wygląda. I drugi temat, który też chcę Wam poruszyć, moi drodzy, to temat Związku Zawodowego Wspólna Sprawa, ponieważ on ma bardzo wielu przeciwników, bardzo wielu ludzi, którzy się nastawiło negatywnie. Ja myślę, że to niepotrzebnie zupełnie. Na naszym kanale jest pokazana konferencja z Krakowa. Jeżeli ktoś ma ochotę odsłuchać, myślę, że warto. Tam się naprawdę wypowiadają osoby znakomite, w tym dwóch kolegów ze związku, Paweł Budzyński i Miłosz Kościelniak-Marszal, więc zapraszam Was na obejrzenia tej debaty. Ale my wielokrotnie podkreślaliśmy, że nie jesteśmy żadną alternatywą dla PZŁ i nie będziemy alternatywą dla PZŁ nigdy, natomiast chcemy to PZŁ wspierać. I niektórzy to już tak czytam w tych internetach, to tak ręce opadają. Sami w życiu nic nie zrobili, nic, ani dla związku, ani dla łowiectwa, ani dla PZŁ, w ogóle nic, a krytykować to potrafią wszyscy. To zawsze ta kolejka do tego doradzania i do tego krytykowania jest zawsze najdłuższa, do roboty nie ma nikogo, ale to standard. Natomiast chciałbym, żebyście zwrócili uwagę, że Związek Zawodowy już aktywnie działa, bardzo aktywnie. Chyba takim numerem 1 w działaniu naszym na komisjach i w sieci jest kolega Maciek, pozdrawiam serdecznie. No i zobaczcie, gdzie ten Związek Zawodowy chodzi, gdzie przedstawiciele tego związku są zapraszani, poniekąd się też sami wpraszają, zabierają głos. No i później po takim zabraniu głosu na komisji wiemy z pewnych źródeł, że jest to komentowane szeroko, że powiem tak po polsku, ten Perzyna to ma jaja. I to mówili ludzie, którzy jakby są uczestnikami tych komisji. Więc powiem Wam krótko, więc po to ten związek powstał, żebyśmy wszędzie, gdzie się tylko da, wchodzili, reprezentowali myśliwych i reprezentowali łowiectwo. I chcemy tam działać razem z PZŁ, więc myślę, że jest to czas, kiedy w tej chwili jest to czas, kiedy my powinniśmy ten związek wesprzeć. Więc moi drodzy, kto jeszcze nie jest w związku, a chciałby pomóc w jakikolwiek sposób, chciałby wesprzeć nasze działanie, zapraszamy. Zapraszamy. Proszę się zapisać, bo my chcemy działać wspólnie z PZŁ. To my chcemy na jednym wózku jechać z PZŁ, chcemy działać dla dobra łowiectwa. Więc powiem Wam, że związek będzie działał aktywnie. Koledzy udzielają się bardzo, bardzo mocno. Nie udzielają się samymi, że tak powiem, na razie słowami,
ale już idą za tym odpowiednie pisma do odpowiednich służb to złe słowo, do odpowiednich instytucji, więc będziemy próbowali to łowiectwo zmieniać, ale nie tak zmieniać, jak chce pan minister, czy chcą ci aktywiści, żeby go w ogóle nie było, tylko chcemy je zmieniać na lepsze w naszą stronę i chcemy działać razem z PZD-em. Więc powiem wam, że myślę, że ta współpraca się dotrze, ułoży i będziemy działać. Więc bardzo serdecznie was proszę o wsparcie, zapraszam. Obejrzyjcie te komisje, one krążą po internecie, Maćka wystąpienia, są na TikToku, są na YouTubie, są na Facebooku, macie wszędzie praktycznie. I myślę, że takich ludzi nam potrzeba. Paweł na konferencji, której wam wspomniałem wcześniej w Krakowie, też podkreślił, że my nie jesteśmy żadną alternatywą dla PZD-u. My po prostu działamy jako strona społeczna myśliwych. Więc mnie tam na tych komisjach nie zobaczycie, ponieważ ja po pierwsze do Warszawy mam daleko, po drugie uważam, że są chłopaki, co robią to zdecydowanie lepiej, mają przede wszystkim większą wiedzę. Czy na przykład Miłosz z zakresu prawa, Paweł z zakresu rolnictwa, szkód, Maciek z zakresu ASF-u, szeroko pojętej weterynarii. Po co ja tam mam iść, tak? Ja się na tym nie znam, więc jak coś robić, to robić dobrze, albo nie robić tego wcale. Więc ja wam tylko mogę przedstawić mój punkt widzenia, pokazać wam, jak to tak naprawdę wygląda, a reszta decyzji należy do was. Także dzisiejszy materiał trochę taki gadany, standardowy jak na ambonie. Ja wielkich cudów nie wymyślę, polując samemu z ambony, ale później pójdziemy sobie z Mariuszem pochodzić, weźmiemy sobie broń, weźmiemy sobie pastorał i pójdziemy na spacer. Mamy tu kilka takich miejsc, punktów do odwiedzenia, gdzie mogą być dziki, ale wcale ich nie musi tam być. Poszukamy, zobaczymy. Natomiast dzisiejszy weekend jest takim weekendem stricte łowiecko nagrywanym. Słuchajcie, bo dzisiaj mamy sobotę. Sobota po południu nagrywamy. Później przerodzi się to jakby wieczorno-nocne polowanie. Będziemy dalej nagrywać. A rano jesteśmy umówieni z Michałem i zrobimy taki materiał na 2 kamery. Jak wstaniemy, zobaczymy, ile my dzisiaj zabalujemy z Mariuszem, bo to zawsze się dzieje, jak ja z nim jestem w lesie. Dzisiaj odwrócą się role. Jak widzieliście, ostatnio Mariusz strzelał, ja nagrywałem. Dzisiaj Mariusz przyjmuje pałeczkę kamery, więc mi przyszło strzelać. W każdym bądź razie umówiliśmy się z Michałem, że rano pójdziemy sobie, zrobimy materiał na 2 kamery, więc będziemy mieli kolejny odcinek. Czyli Michał pójdzie sobie z Mańkiem, oni sobie pójdą pospacerować, a ja sobie gdzieś zasiądę, wezmę drugą kamerę i poczekam na zejście. Więc tak to wygląda. No i co? No i na razie sobie posiedzimy. Zwierzyna już była, jeszcze tam tu 2 daniele przeszły, udało mi się je nagrać, więc coś się dzieje, no ale czekamy na dziki. Strasznie żałuję, że my nie możemy polować na drapieżniki, chociaż z jednej strony jeszcze w kwietniu można byłoby zapolować, chociaż może nie. Może to mało etyczne jest, słuchajcie. Już te liszki mają młode, może jednak nie. Więc ale te koła, które prowadziły reintrodukcję zwierzyny drobnej lub mają na swoim obwodzie cietrzewie głuszce, no to mogą polować cały rok. Natomiast my tego lisa żeśmy mocno przetrzepali. Zrobię wam taki materiał chyba, jak nie zapomnę. Albo wam teraz powiem szybko, jak to jest z tymi lisami. Nie da się zredukować lisa na terenie jednego obwodu, bo on i tak najedzie z sąsiednich obwodów. Nie da się go zredukować w ciągu jednego sezonu, tylko na to trzeba, moim zdaniem, z obserwacji naszych wynika, moich przynajmniej, że my tego lisa wspólnie z sąsiednim kołem tutaj, które jest z jednej strony, ja jestem jeszcze jakby w drugim kole, które jest obok, bardzo intensywnie tego lisa strzelamy na raz, 2, 3, 4, na 5 obwodach praktycznie. Ale to jest naprawdę intensywny odstrzał, prowadzony najlepiej się poluje na ścierniskach, tak? Jak już jest kombajny zjadą, są ściernia, wtedy można już naprawdę intensywnie tego lisa redukować przez cały okres jesieni i przede wszystkim zimy. I on idzie na wabik, zresztą widzieliście w odcinkach, ktoś nie widział, to was zapraszam do odcinku z lisami, więc powiem wam, że można tego lisa naprawdę intensywnie zredukować na dużej powierzchni i ja go już tutaj dużo mniej go widzę. Nawet Mariusz ostatnio zauważył, tych lisów nie ma za bardzo, ale są naprawdę przestrzelane.
Co to spowoduje? Już wam wiem, że się będę powtarzał, ktoś tam powie, że już o tym mówiłem, ale to mówiłem, nie wiem, z pół roku temu, więc powiem wam jeszcze raz. Pierwsze, co zauważycie, to wzrost pogłowia sarny. Po prostu to najłatwiej zobaczyć i jeżeli zredukujecie lisa, jakby śmiertelność koźląt w okresie maj-czerwiec znacząco spada, ponieważ kilka lat wstecz, kilkanaście, sam się o tym przekonałem, gdy odprowadzałem dewizowców, było to około, nie wiem, 12-15 maja, przez przypadek z dewizowcem przechodziliśmy obok lisich nor i przy tych lisich norach było takich cewek, takich malutkich koźlaczków, było co najmniej od 10 koźląt, co najmniej. Więc to mówi samo przez się, że te liszki po prostu, te koźlęta na wykotach, te takie 1-, 2-, 3-dniowe, intensywnie zabijają. Więc powiem wam, że przy redukcji lisa pierwsze co zobaczycie, nie zobaczycie wzrostu pogłowia zajęcy, chociaż w dobie termowizji pewnie widać, ale nie zobaczycie wzrostu pogłowia bażantów, ale wzrost pogłowia sarny zobaczycie od razu. Dobra, to tak wtrącone, ale myślę, że informacja dla was cenna. Dobra, kończymy. Jak wychodzi zwierz, to do was wracam. Czekam na wasze komentarze na temat strategii PZD, na temat związku zawodowego Wspólna Sprawa. No i na temat, ktoś tam chce, to niech o tych listach napisze. Pamiętajcie, że dla nas komentarz, każdy jeden, wystarczy zwykły dashboard, cokolwiek, powoduje, że nasze materiały są nieobcinane przez YouTube. Zasięgi są, jesteśmy traktowani łagodniej, że tak powiem. Ponieważ to niestety, ale wiele materiałów ma obcięte zasięgi do minimum, no i nie mogą się przebić. Także łapa do góry i komentarz naprawdę nam pomaga. Dobra, a teraz to już naprawdę wracam. Jak się pokaże zwierz, obojętnie co wyjdzie, to wam oczywiście to nagram. I ciekawe co tam u Mariusza, a z Mariuszem się będziemy widzieli już jak już będzie ciemno. Bo mówiliśmy się, że siedzimy do zmierzchu, spotykamy się i idziemy polować dalej. Także będzie jeden długi odcinek. Do zobaczenia. Słuchajcie, tylko słońce zaszło. Już wam pokażę. Już zaczyna zwierzyna wychodzić. Tylko słońce zaszło. Muszę tą kamerę ustawić. O. Zawsze wam powtarzałem, że tam gdzie trawa, tam gdzie łąka, tam zwierzyna, przede wszystkim sarny. Nie chcą za bardzo wychodzić na zboża, bo one są pryskane chemią, a łąka to łąka. Zawsze coś tam znajdzie, tam jest tyle gatunków traw, że ona coś sobie zawsze wyskubie i znajdzie. I tak sobie właśnie siedzę i obserwuję. Mówiłem, że jak zwierzyna wyjdzie, to do was wracam. A ten dalej tym motorem tam ujeżdża. Przód, tył. Ale my czekamy nie na sarnę, tylko na czarnego zwierza. Także polujemy dalej. Kolejny zwierz się nam pokazał, tylko słońce zaszło. One mają tak wewnętrznie to zakodowane, że to jest najlepszy czas. W akompaniamencie śpiewających ptaków. Słuchajcie, zwierzyna wychodzi na żer. No, a my jako myśliwi możemy sobie to siedzieć i podziwiać. I tak naprawdę niech mi ktoś powie, że łowiectwo polega tylko na zabijaniu. Ci aktywiści to są... nie będę się uruchamiał. Obstawiacie czy byk, czy łania? Tutaj troszkę. O.
Łania. Ciekawe, czy jedna, czy jest ich więcej. Albo już się szykuje powoli do wycielenia. Także widzicie, Daniele, sarny, jelenie, wszystko jest z jednej ambony i nie trzeba biegać po łowisku całym. Można sobie usiąść spokojnie i pooglądać. I dzisiejsze polowanie jest absolutnie, w tej chwili przynajmniej, zasiadłem sobie na normalnych, starych zasadach. Bez żadnego termu, tylko z lornetką. Nawet nie mam lornetka, nawet nie mam termo ze sobą do obserwacji. Na R8 leży Zeiss V8. Do zmroku, do zmierzchu polujemy w ten sposób, a później, żeby zniwelować szkody, już niestety przepnę tak, na R8 założę inny celownik, zamiast lornetki weźmiemy spotter termowizyjny i będziemy zwierza szukać. Na tyle szukać, co będziemy na niego czekać na tych narażonych polach, bo mamy takie dwa zgłoszone, dwie uprawy grochu i tam dziki zaglądają po prostu i pójdziemy. A na razie totalnie, jak to Mariusz mówi, po starodawnemu. Łania się, pasie, obskubuje sobie listki krzewów, a my dalej czekamy na kabany. Może jeszcze nam się pokażą dziki. Super by było. Jest i młody byczek ze świeżo zrzuconym wieńcem, a jest i więcej. Proszę. Patrzcie. Tutaj zobaczcie, muszę mówić trochę po cichu. Widać ewidentnie, która pani jest licówką. Poprowadzi chmarę, za nią idzie ciele. O, chyba będzie lepiej. Tutaj macie panowanie ta z lewej strony, typowa licówka, jej cielak. No i jest chyba po jeleniu. I reszta chmary jest tutaj. I zobaczcie, jelenie sobie poszły na żer w swoją stronę. Idą sobie w pola, gdzieś tam pożerować. Także już mamy pełny repertuar. Oprócz dzików mamy prawie wszystko na dzisiejszym wyjściu. Ale my czekamy dalej. Widzicie, że jeszcze biały dzień, chociaż już lekka szarówka zaczyna się robić.
No i co? Nasza zasiadka wieczorna dobiega końca, więc zapraszam Was na drugą część odcinka, a tam będziemy polować już w ciągu nocy. Przed chwilą się z Mariuszem dzwoniłem, zaraz schodzi, spotkamy się przy aucie, zmiana sprzętu i polujemy dalej. Także było na co popatrzeć w ciągu dnia, naprawdę super zasiadka, świetna. Dziki nam tu nie wyszły. Jedziemy z drugiej strony rewiru, zobaczyć, czy ich tam nie ma. Także trzymajcie kciuki i widzimy się na nocnych podchodach. I tam już Mariuszek się pokaże do kamery. Dashbur. Dashbur, tak jak wam powiedziałem, jest z nami Mariusz na początku. Zapowiedziałem wam na ambonie, że idziemy sobie trochę pochodzić, więc idziemy, Mariusz, pochodzić. Tak. Idziemy. Poszukamy dzików. Co, pokażemy, co będziemy testować? Tu. No tak, wiem, no. Także spokojnie, ja już przyniosę. No i co, i wam pokażemy. Mam założone, przystrzelane, także już nie trzymam was w niepewności. Proszę bardzo, masz kamerę? Możesz porozmawiać z widzami, co mam powiedzieć. Sprzęt jest ok. Tak, jesteśmy. Przełożyłem V8 na Rexa, czyli nowego Senopexa S10. Idziemy pochodzić, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy będą jakieś dziki, czy nie, ale no was nie interesuje wygląd zewnętrzny, to wam kiedyś nagram w ciągu dnia, nie teraz. Natomiast postaramy się ponagrywać Senopexem, co tam nam się uda spotkać, żebyście mogli zobaczyć, jak to wygląda. Tak długo będziemy chodzić, aż coś znajdziemy. No, nie obiecuj, bo mamy rano iść jeszcze. Daj na kamerę. Nie, to nie w tym wieku już. Idziemy rano? No idziemy, nie? Będzie bolało. Będzie bolało, no za długo nie pośpimy. Ale dzisiaj z 2 godziny sobie pospacerujemy i no idziemy rano. Także ruszamy na podchód. Dokładnie, idziemy. Słuchajcie, są dziki, są dosyć daleko. Będziemy je podchodzić. One są na rzepaku, tylko ten rzepak jest taki bidny, że szkoda gadać, ale spróbujemy. Musimy wyjść w prawo pod wiatr, bo ten wiatr wieje we wszystkie strony świata teraz. Ale spróbujemy wyjść na górkę i będziemy zachodzić w dół. No zobaczymy, może się uda te dziki podejść i w międzyczasie wam będę nagrywał. Zobaczymy, jak to Wiatr widać. mamy dobry. Teraz mamy bardzo dobry, od dzików. Także ruszamy. Idziemy.
No i co? Były dziki i nie ma dzików. Były, nie? Trochę mi się udało ponagrywać. Prawda jest taka. Były 3 lochy i chyba 5 albo 4, 5 chyba takich małych dzików. Niedużych, 20 kg. I cały widz polegał na tym, że chcieliśmy tego małego strzelić, bo to lochy to można było dziabnąć. Ale Mariusz, było łatwo? Nie, no tak słabo i ciężko to jeszcze nie było. No właśnie tak słabo i ciężko też nie było, bo myśmy te dziki nie podchodzili 5 minut. Tutaj to trwało wszystko ze 40. Już mieliśmy w pewnym momencie, ja mierzę dalmierzem. No widzieliście, tak? 40 chyba 5 metrów było. Później było 56, później było 50. No i na siłę to można się, wiecie dobrze co zrobić, ale chcieliśmy tego małego dzika strzelić. Natomiast się nie udało. Nie było czystego strzału, zawsze się nakładały, no nie było jak strzelić, no po prostu. Zbierały nas strasznie. No dokładnie, ja już tak ostrością już walczyłem, żeby ten obraz był super, ale no niestety, no za każdym razem jeden na drugiego nachodził, jak już miałem strzelać, to już w pewnym momencie to locha naszła z tyłu i mówię, no przecież nie będziemy tak strzelać. No i skończyło się tak, że jedna Jadzia, czy tam Zośka cmokła, fukła, poszła i przez łąkę poszły. Ale wiesz co, Mariusz, wiesz gdzie one poszły? Na groch. Na groch. Ale ja tam już nie idę dzisiaj. Już dajemy sobie spokój z tym grochem. Ale rano ty tu przyjdziesz. Wiesz, że ty jutro idziesz z Michałem? Będą na grochu? Będą na grochu. To ja coś tam wybiorę. No to coś tam wybierzesz. Jak Hubert podarzy. A ja pójdę na ambonę. Ja pójdę na 4 na ambonę. Siądę na łąkach i się zrelaksuję. Także słuchajcie. Dzisiejszy odcinek kończymy. Daj na tą kamerę, żeby jeszcze Mariusz, żeby ciebie trochę jeszcze było widać. Chodź tutaj, tu z tego pastorała, bo tak? Ale to jest akcja. Już słabo, nie chowaj się. Chciałeś coś powiedzieć jeszcze? Nie, to tak dawno nas tak dziki nie zrobiły. Tak, bardzo dawno. Ja 2 I wszystko poszło. no naprawdę, tak jeszcze słabo nie było. Widzowie, piszcie w komentarzach, czy chcecie kolejną historię Mariusza, bo on ma Jaką historię? no taką jak na ambonie opowiadaliśmy z tym bykiem. A ty masz tych historii jak ten czarodziej z kapelusza wyciąga. Dokładnie. No, jak chcecie, to Mariusz się skupi i w następnym odcinku wam coś opowie. Co opowie? Życie. Życie, takie jest życie To myśliwego. jest życie. Dokładnie. To co, mówimy Daszbur Daszbur. i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Daszbur, do zobaczenia. Daszbur.